An sa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Diyos maray na aldaw. Aldaw, banggi, ano man na Oras kamo nagdadangog. Welcome. Sa iman kamo nagdadangog. Kung kamo man nag-uudo, naglalaba, nagtitinda, pwede po nindo kaming madangog. Mhm. Huli ta ang sa muyang podcast, madadangog na maski sa in. Yeah. Pwede nga nindong madangog yan sa lumang CD. Yan, mayo na po kamong kadahilanan kung na sasabi, or sa excuses na daig po kamo tataong magdangog or kung saan po kamo mahahanap kasi yao na po diyan. Aram mo ang sarong kinaugmahan ko. Kasi may nag-reach out sa kuya na guro, salamat nga dahil sa indo nga is maski ako kami digdi sa hararayong lugar. Guro feeling me nagdadangog pa nanggad kami sa guro itong Napaparanida ang Bicol. Ayun, napaparanida ang Bicol sa inyo. Di ba? Yugon mo yan. Saka lately pa nan, salamat sa mga nag-review na pinaunlakan ang satuyang request na i-review ang satuyang Yes. ang satuyang page sa satuyang Facebook na nagkaigwa man kita ng 5 reviews. O, di ba? 6. Day 5 review, rating ta. 5 rate. Yeah. Yan, 5 ang rating ta. Kaya, yan pala sa tuyang guest Ay, league. may kaibahan pala kita ngunyan. Oh. Ako na ko, taong lipod ni. Tambay lang po ako digdi. Charot. Tambay lang yan. Ang all-time Ako, favorite tambay. Yeah, ang tambay kang taga Bicol podcast. Amen. What's up mga kanatong natics? Sige na naman ako para magtambay. Yeah. Aram mo, El, ito bagang na-experience mo niyan baga, itong sa Bicol baga, may mga tindahan kayan. Tapos ang itubangan kang tindahan is may mga tukawan. Agkuulaan. Di ba? May mga ulaan. Tapos, pagkakahapon yaon na si mga tambay. Yeah. Tapos, yaon na dyan si mga iristoryan. Yaon na si mga manyakis. Manyakis, grabe. Paano mo masabi manyakis? Banggi to. Reman hapon. Banggi ba to? Ano yan? Second batch? Yeah, second batch yan. Yan ang si mga kagurangan. Ang hapon, mga sa aki yan. Di ba ang tapag mga alas 5 ko yan, baga makuraho ng mga ina. Muli ka na, lintang ka. Nakakanan kita. Sa mga kato, dahil pag binabawi ako o pag inapod na ako magurang ko, nagsisiwit na lang sana. Sipol. Pag di ako nagrunning na sipol, talagang rimate ako. Rarapa doon ako. Iyo, aram na yan. Kabus man kita, nag-agis araw ka yan. Oo, sa kadaklan baga, kapag nadawag mo na ang pangaran mong full name mo talaga, rimati na. Iyo. Pati apelido mo kaiba. Okay, dahil Si Charby, grabe Charby Bon Pajardo. Charby Bon sa naman Pajardo. Bon! Oh my. Araw kaya nang apod sa kuya Akato. Kasi halapaon man kasi ang pangaran mo sa kamasakiton pang sambiton, kaya siguro Bon na lang. Dahil tinatago kay ni Mami ang pangaran ko sa mga kapitbahay. May tabaka kay Arugon. Dahil man. Dahil kaya kanto ko yung panahon, nasabi ko, is baga may mga nagtatambay sa mga tindahan kadto no pagkakabanggi, iristoryahan niya kita. Tapos minsan pag-uurulayan si mga nag-aagi. Ayo. Di ba? Yun na ngayon sinabadoso. Ayo, yun na ngayon si Manabados. Tapos pag-istorya pa, iyo pa ngayon si nagtatrabaho sa Pulang Ilaw. Oh, so dyan si hideout ka tong mga itong chismisa, mga chismoso. Oh, chismoso. Marites. Mga marites. Mga marites. Okay. Kaya minsan isipon nindo may ka nang ginigibo sa buhay, chinichismis mo pa. Yun ang yan ang problema. Kapag may kang ginigibo sa buhay, maka ng ibang gibuhon, makipagchismisan. Kasi mga ibang gibuhon na maray, di ba? Iyo, mas maray pa itong magpakatabang ka na lang. Yan. Nagsahod ka pa. Yan. Oh, di ba? Yan baga maray. Oh, di ba? But anyway, yun pala ng pag-uulayan tamo niyan. Manunungod sa katabang. Sa katabang. Katabang, matabang. Yan. Anong ibig sabihin kang katabang? Kasambahay. Yan na naman sasabihin mo sa kuya. Ika nagapot, di mo armang nagapot, di mo armang simbag. Ikaw mo, El. Apot na ko muna si El. Kaya, nagkaigwa na ka mong katabang? Mayo. Dahil kami nagkaugwang katabang. Never. Nagpakatabang daiman sa side mi mayo man.
Pero may Gabos kami nagkatarabangan. Yeah. So kamang mga katabang. Iyo, katabang kang kada usad, kang lambang sa ano. Araw kaya. Ika. Ako proud ako na aki ako ning katabang. Iyo. Kasi si mama ko katabang siya. So ano ang trabaho kang katabang? Si mama all around siya. All around. What do you mean? Nagpipix ng kisame? Nagano ng ilaw? Nag-carpentry. Oo. All around ko yun. Iba-iba kasi baka yan ang classic ang mga kang mga katabang. Bigo bakit ang itong inaapod na nani o yaya. Yun si itong mga para sa sa mga aki. Mga babysitters. Yan. Oo. Diba? Kasi kadto kaya kang mga kapanahunan ni mama, mahi pa ka itong mga designated ngunyan ba? Kaya designated na may para luto, may para may para ayos ning ido, may para driver. Para ayos ning ido. Ayun, ito nagpapagroom, nagpapakakan, nagpapaudo, whatsoever. Di naging groomer na. Oo. Groomer. Sosyalo naman ang katabang na yan. Tapos may cook, tapos may inaapot pa silang housekeeper. Si mama kadto, gibo niya yung gabos. Ano ba yung tiglalagan? Hotel? Iba-ibang department. Oo, araw talaga Gabos na department, actually. all in one. Sa tuyo, di ba sa HRM, pinagayon lang ang pangaran pero katabang talaga kita. Iya. Di ba? Di ba? Miski ang server. Di ba? Totoo yan. Katabang din. Pero anong classification kang katabang? Pero, siyempre, di ba yung mga classification kita? Araw kan sinabi mo sa bago. Siya, inaapot siyang entry level. Oo. Yan. So, si mama mo is that, garo all around siya. Yeah, naging driver siya. Di man driver. Housekeeper, naglilinig, kang mga kwarto, gabos na kwarto, siya ang nagluluto. Siya ang nag-asikaso kang mga aki. Tapos, ito, siya, duman sa siya pa ang nagpapakakan kang mga ido. Oo. Tapos, matundog pa ning pagkakan sa eskwelahan. Kadakol. Dakol gibo. Kadakol. Talaga, ang pahimalo niya lang. Pagkatabang ka ning ganyang araw kayo all around, stay in yan. Stay in. Kasi, ang nangyari kadto sa Muya, kang high school ako, kaya ay napod akong NPA kung nadadawog nindo siya sa past podcast me, ang sa kuyang is NPA, no permanent address. Kasi, kabos na, halos, nga na si mama na nakatrabaho siya dyan sa Iriga. Nasa perya kaya si Tina. Oo, inot sa Manila. Nagpa-Manila siya. Tapos, siyempre, ini ang lungkutan kapag katabang ka. So, aalagaan mo si ibang aki, katong amo mo, si aki mo lugo, dahil mo matamad. Totoo yan. Wait lang, pero paano sinda nakakahanap ng araw kayo? Di ba sabi mo, nakaduman na sa Iriga, nakaduman na sa Manila. Si Say ang sa inda, si Say ang recruiter na inaapod. Good question. Thank you for that wonderful question, Mr. Linus. May bugaw? Actually, may bugaw. May baga, kung yun ang inaapod na power of, word of mouth. Ano ba siya? Masasabi mo ba siyang recruiter? Recommendation lang? Yeah, garo recommendation. Garo lang, nagkatrabaho duman, tig-recommend ka man. Oo. Kasi ang pagkaaram ko, si Antihon ko kaya nagdadarang mga boy. Duman sa uncle ko. Anong klaseng boy? Ang apod mi kaya duman boy. Ito mga helper. Kasi ang uncle ko may junk shop kadto. Ay, mo kasi ngunyan iba na pag sinabi mo boy, di ba? Pura iba na yan. Hali na yan duman sa ibang lady boy. Ibang trabaho na yan. Kadto kaya ang auntie ko nag-recommend man siya ng mga katabang or mga helper kasi si uncle ko may junk shop. So, ang ginigibo ka tong uncle ko, nagkukuha siya ng mga katabang. So, ngunyan, ang mga nakukuha niya, most likely mga, may designated area na magayon magkuha duman ng mga helper. Kasi magkakabiristuhan na, saka mabubuot ngaya, mga mahihigos, mga arkin. So, may lugar man sa Bicol or sa lugar nindo, na ara mo na, pag nagkuakadig din ng katabang, ara mong mari ang trabaho. O, may qualification. Sa inang lugar na yan. Ang nakuha ka itong uncle ko, nasa parting Tamban, aro kaya. Okay. Tapos, di ko aram kung saan pa. Japan ko itong kinuanan niya. Ay, taray.
May hapot ako, pero sana dahil man ma-offend si iba na. Ang kadakulan ba kayan, kinukuha si mga nasa harayo, like mountain provinces? Mga liblib na lugar. Kaya, liblib para mga probinsya. Kadaklan sa probinsya kasi 'di ba? Kaya nagpapa Manila ang iba. Ayo. Kasi ang mga kadaklanhan nasa city na, talagang may may mga may kaya na. May kaya yan. So ang hapon middle naman, class. So ang hapon naman, taano ka nagkukua ning mga hararayo? Siguro idig-inta to. Taano nagkukang hararayo? Sailing mo, El? Ngunyan, since may pamilya naman kaya ako, pag nag-uli ako ng Pinas, siguro makuha ako dahil magiging busy kami sa magiging business me, if ever. Arog ka yan. So taano harayo? Anong kukuanan mo? Pwede man nakabarangay mo. Ako feeling ko, kaya sinda nagkukuan ng mga probinsyano. Iba kasi ang ugali ka mga probinsyano. Kaysa sa itong dyan sa mga, di man sa pero kumpara man baga, iba ang nasa city. Kumbaga sa syudad, mga nagsusuag, iba. Oo. Kumbaga aram na kasi nindahi, aram na ninda ang kalakaran, aram ninda ang kapag mga nasa probinsya kadto, medyo dai masyadong Garo ang nagluluwas. Ako ko anong si mga taga Lorolo kita, iningi ignorante. Iningi takot pa magluwas taday aram ang lugar. Yan, ang iba. Na baka maloko sinda. Tapos siguro ang main reason dyan kung taano man nagkukuasin din ng katabang na harayo, it's because para day mag-uli-uli. Yan. Diba? Kasi katubaga pa nagkuha kita ng katabang gusto ta stay in. Mm-hmm. Oo. Diba? Stay in na sa harong lang. Pero bilang bilang aki ning katabang, ini ang masakit na party kasi sinda sa sarong bulan halos 4 na aldaw mo lang sila makakaibanan. Iyon lang yun ang day off ninda. O minsan nga, pang day off. So, mga special na okasyon kang mga aki ninda, di ninda madumanan. Tapos dahil sinda, basta-basta ayan, mga peripiti o mga sirosikli, mayo. Depende siguro sa depende sa amo. Pero, diba? Di ako, pag ngunyan kaya, feel ko, garo mayong sirosikli yan. Or mayong PTO yan. Mm-mm. Kasi feeling ko pag halimbawa, ang amo mo is tatao man, mabuot man, na ininge birthday kang si aki mo, mag-day off ka na muna, uya pang celebrate ning pang birthday, ining aki mo, mag-graduate na, uya pang lechon, sana uya pa pang tent, tawag ta kang 100,000. Yes. Kung arog man lang kaya na magiging amo, pwede na ako mag-apply dyan. Yes. Tatawa nga ning bonus 100,000 pero ang sahod mo kada bulan lang 50 pesos. Oo. Pwede. Pwede ka ba? Garo kulang. Napaisip ka. So di ba? Garo, it's the thing na wait lang, balikan. Pero kung siguro libre ang pagkakan, libre ang pamasahe ko pauli, tapos pabalik doon sa tatrabahuhan ko. Pwede mag-iyo. Kasi kung lalo na kung pagpaparatawan ka kung ano-anong libre bagayan, feel ko maiyo yan. Daw ako mapapaiyo man. Yeah. Lalo kung kay Puaning Kwarta, iyo. Yan. Kasi ang ulahin tadigdi, it's bako lang siyang katabang sa Pilipinas, katabang sa Bicol. Kasi most likely, may mga kababayan kitang Bicolano na nagngingibang bayan pa. Most likely, sa Hong Kong, Taiwan, Saudi Arabia, UAE. Mga nagpapakatarabang. Di ba? Taano sinda nag-ibang bayan domestic helper apod di ba? Mga domestic helper ang apod sa inda, di ba? So kumbaga, garon ano ba ang nagtutulak sa tao? Kaya siguro inang pag-uulangin tango niya na aldaw kung ano ba talaga ang tunay na dahilan. Kung taano ang sarong tao is nagpapakatabang. Di ba? Sabi nga na ito man sa Facebook page or sa post mo, kung kamo katabang, nagpakatabang o plano mong maging katabang, sa minasunod ang sa indong rason. O Ikael, base sa sa Facebook na poll. Pag-vote mo. Ano sa hiling mo ang rason kung taano ang sarong tao nagpapakatabang?
Ulitin ko si kakulangan sa edukasyon, pangangaipo, kakulangan sa oportunidad sa syudad, paagi tanganing makaangat sa buhay, trip-trip lang o para maka-experience? Kulang sa oportunidad. Kulang sa oportunidad. Kasi lalo na kung mayo kang tinapusan, mayong magay na oportunidad ang maabot sa imo kundi saro yan sa magiging way ninda para kumita ning marangal, kumita ning maray na kwarta. Hindi mo masabi. Hindi, aro ka ni. Saro-saroon ta na lang. Oo. Sige, saro-saroon ta na lang. Ang inuta itong kakulangan sa edukasyon. Oo. Siguro sa isip kang tao, sa Pilipinas kasi, or sa Pilipinas kaya, na pag sinabing mayo kang tinapusan, ang pwede mo na lang laogon ay pagiging katabang. Yan. Di ba? Garo naging isip na yan ka mga Pilipino na once na dai ka magkaigwang maray na edukasyon, na once na dai ka nakaadal, ang lalaogon mo pagiging katabang. Ano pagiging katabang? Maging laborer ka sa construction worker, maging boy ka or helper ka sa tindahan, o maging, ano mo yan? Yeah. Di ba? Kung baga, in short, sa Pilipinas kaya, igwasindang qualification, educational background or educational qualification na makakalaog ka lang sa sarong magayon na trabaho, sabihin ta na, or fast food, pinakaano ta na example ta, fast food, di ba? Itulos yan ang tigahanap sa imong resume. Na at least high school graduate. Yeah. Bagong AL. Which is, para sa kuya, napaka-OA na kwalifikasyon. Oo. Di ba? Kasi imaginein mo Digdi sa US. Digdi sa US, ang tao, 16 years old, pwede kang magtrabaho. 16 years old, na dai pa nga ni tapos ning high school, nagtrabaho na sa fast food chain. Yeah. McDonald's, KFC, o kung sain-sain pa, pwede ka na magtrabaho. Kasi kumbaga, tinutukdoan na sinda na na maghanap buhay. Iyo. Iba kasi ang kultura eh. So, iyan, isaro yan sa mga negatibong parte na nakagisnanta sa Pilipinas na arugan yan, kaipuhan mo magkaigwang kwalifikasyon. Saro pa itong edad. Iyo. Diba? Dagdag pa dyan sa kaipuhan dapat hanggang araw ka kaning edad lang para makuha ka. Di dawa, nahiling mo baga sa Walmart. Dawa na sa 80 na gayud ito. May nakatrabaho ako dati sa hotel na tigtrabahuan ko na 71 years old na siya, yaon pa nanggad siya duman. As in, pero syempre may mga na kaya yan eh. Itong dai na na-fulfill ang ning maray ang trabaho niya. Pag mga so baga sa at least may light, at least talagang tinatanggap pa sinda. Yeah, at least tinatanggap pa sinda digdi. Oo, pero dahil sa Pilipinas kasi kapag katabang ka nagpuuning halimbawa sa punta ng elementary high school ka pa lang. Mapa-high school ka ko ta din nag-stop ka na mag-high school, nagpakatabang ka na lang hanggang sa maggurang ka diyan ka na. Anong kung feeling ko siguro digding idadagdag. Kung taano naging katabang ang sarong tao kasi tinutulak ang magurang na na magtabang na makatauning kwarta sa pamilya. Ayo. Itong sa murang edad kasi kami, igwa kaming junk shop ka to. Nagkaigwa kami ning katabang, nahubin pa. As in aki pa. Na itong ako man sa part ko, feeling ko okay lang. Pero without knowing na na nade-deprive sinda kang education or dahil sinda natataon ng maray na edukasyon kasi aki pa lang naglaw na sa mo yung katabang. Oo. So kami man siguro bilang negosyante ka man, garo ang iniisip mo, it's a win-win solution. Kumbaga, iyon diyan na malaog si pangangaipo. Oo. Si pangaduwatang di ba? Pangangaipo. Kasi kaipuhan ka tong magurang or kapamilya ng kwarta, dahil din mapaklase si mga aki ninda. So ang gigibon ninda, isisenda lang ninda sa sa pwede nindang trabahuhan, magpakatabang na lang. Eyo. Pero datang maray na aki mo ang isusubol mo para maging katabang. Yan. Pero halos gabos sila tita, mga sila tita, si mama, aki pa lang daasin da. Noon pa sa nandaangan ang sipuninda, tigsen na daasin na kang lolo ko sa kasalula ko. Kasi siguro kang katong mga panahon is nauso ang slavery sa Pilipinas eh. Diyo. Nauso din ang slavery. Kang mga panahon, lalo na kita, naging colonized kita kamperang Kastila, kang Hapon, kang mga Amerikano.
Nag-abot sinda sa Pilipinas, naggaro kita, naging katabang. Yeah. Di ba? Napod nga kitang Indio sa panahon kang Kastila na mga mayong aram. Mga pulpul. O siguro mo yan, garo nadarana sa mindset kang sarong tao na pag may ikang pinag-adalan or bilang sarong Pilipino, hanggang yaong ka na lang dyan. Na kumbaga, magpakatabang ka na lang. Kumbaga, nailaog siya sa kultura ta. Oo. Nailaog talaga siya. Saka, ilingon mo ha, may hiling ang mga Pilipino sa buong mundo. Pero ano ang trabaho? Caregiver. DH. Yep. Domestic helper. Yeah. Diba? So, kumbaga, talagang nagdadaloy na sa satuya ang pagtabang. Yeah. Diba? Pagtabang. Pero, anyway, is it good ba or bad? Maybe pag-ulangin tayo later. Idagdag ko lang, saro sa nagiging dahilan man, kaya arog ko yan dahil sa utang na loob. Yeah. For example, sa imo Charvy, may utang ako sa imo, tapos di ko na mabayaran. So, si Aki ko na lang ang itatao ko na para maging katabang nindo, sa araw nindo, na mayong bayad. Basta makabayad. Itong matapos lang si kautangan. Which is nakakamundo. May gusto mo ng Aki mo? Hada, may utang sa imo sa Linus. Kasi depende na rin kasi yan eh. May utang pa ako yan. Depende na lang kasi yan eh. Na, sasabihin mo na, ini na lang Aki ko ang tabangan ka na lang dyan sa negosyo mo. Pakatabang na lang. Minus mo na lang so nasubli ko sa imo, sasahod kang Aki ko. Pero at the young age pa lang, garo nagiging slavery na ang Aki ita. Kaya nangyari, panagdakula ang sarong Aki, iniisip nila ang Aki ko man, isusubol ko, tanganing kami, matabangan. Tanganing kami. So, but anyway, ang ginigibot kasi ngayon pinag-ulayan kung taan naging makatabang eh. Di ba? So, pag-ulaing tanam una ni, and then maybe later on, magkaigo kita ng resolution. Yes, i-dissect yan, okay? So, pangtulo, kakulangan sa oportunidad sa sosyedad. Yun itong sinabi ni Linus Tobago, na kulang opportunity. Taano na kulang? Siguro nagpuon na rin sa kawaraning edukasyon. So, di ba? So, kulang siya sa oportunidad kasi ang gobyerno mismo day nagtataon ning maray na programa or trabaho nga ni or yan namatawan ba ning pagkakataon na si mga katabang day na magpakatabang nga magibo na lang for example negosyo or magibo sinda ning sarong bagay na halimbawa na lang sabihin ta na lang livelihood program na ang naaraman ko katong I think may programa ang Angat Buhay na itong ginigibo ninda, tinutokdoan ninda mga tao na magibo ning mga tiklad, mga handicrafts, na tanganing sinda makatabang sa pamilya, makapag-income in a good way. Ay pero di ko sabihin dapat ang Angat Buhay kasi BBM kita eh. Kadto sa kadto pa may pa ning presente mo niyan. Ugwasin na inaapod na kolping. Kolping yan. Yan, kolping. So siya parang TESDA pero bakong TESDA siya certificate na magkakaigwan ng oportunidad ang mga kababaihan, kalalakihan o ano man na itong unfortunate na dai kayang unfortunate. Yeah. Dahil kayang kuaning edukasyon ba? Or at least may igwasan na ng certificate na mapapahiling sa ng amo na igwasan na araw kaning Garo training lang. Yeah, garo training grounds ba? Training certificate. Sa mga barkada ko, kayan sa kolping dati. Tapos ang ginibo niya data, headdressing. Ibawon sa pandangog. Kolping, di ba? Kolping, ganyan iba na kuping. Kuping na. Yeah, so nag-question certificate to get tong hairdressing, tapos nail ata yun. Tapos si mama nagkuha din ata dyan. Dahil ko lang sure. Pero itong gwasin daning aram nito tong jellyfish o lawayanan. Oo. Araw kaya. Karamang kayo sabi ko.
Basta, ano siya, export ata siya sa China. Siguro masasabi ko digdig, kakulangan sa oportunidad dahil kakulangan sa kaaraman na igwa pala ning oportunidad pero dai aram kan tao. Di ba? So ngunyan, siguro nagkulang na rin ang tao or nagkulang ang gobyerno na mag-reach out sa tao para i-promote ang program. Yan. Aram mo yan na, ini, adalan mo, na ini pag ika naging hairdresser, pag ika nakaadal maggupit, ini imposible mong lawgan na trabaho. Na ika, yan si sarong tao, ika mag-adal. Aro kang papa ko, nag-adal siya ng driving. Yeah. Nagkuha siya ng, at the young age, nakapagtrabaho sa Saudi Arabia. Kasi may certificate siya on driving. Yeah. Nag-training siya ng mga darakulang truck. Tapos pangalawa, ano pa mga training na pwede? Handicrafts. Itong welding. Welding. Actually, ngunyan na, yun ang makagayunan ngunyan. Kasi iguan na sindang itong inapon na TESDA. Oo. So, inang ano talaga. Tapos iguan ng mga may mga private sector pwede na. Sa TESDA, pag uguhan ng certification, pwede ka na makapag-ibang bansa. Pwede ka na. Pwede ka makapag-ibang bansa. TESDA sana, di ba? Yeah. So, yun nga ang kagayunan ngunyan. Saka pero siguro pag-ulayan tayo at China, kung taano naging ibang bayan pa sa ron tao. Diba? Sunod tayo niyang paagi tanganing makaangat sa buhay. Yan. Siguro paagi tanganing makaangat sa buhay. Stepping stone. I think gabos man Gabos man na, pakatabang ka na muna tanganing makaangat-angat kita sa buhay. Pero ang kapot tuman, after perang years, nag-angat pa si buhay mo. Yan. Para sa ako kaya pag di ko man sa dinidegrade yan, pero may nag-aangat ang buhay dahil sa maging katabang. Or baka iba lang kasi ang mindset. Depende siguro. Kasi itong sa Jessica Soho, katabang siya pero ngunyan CEO na siya. Ibang CEO. Yan na naman makikita sa sinabing magkanegosyo lang, CEO na tulos. Vlogger. Siya. May na siya sa dire na siyang dealership kang car. Taga North Carolina ata siya dati. Nasa sa Jessica Soho, nahiling ko lang. So, ang sarap pa. Pero minsan iniisip na magpakatabang muna kita, tanganing makaangat-angat kita sa buhay. Hanggang sa nalamos na sinda duman or nahulog na sinda sa kamunoy na daina sinda nakahali sa pagiging katabang. Na-stuck na sinda duman. Hanggang duman na lang na nawara na si self-confidence ninda, nawara na si kusog ning buot ninda kasi ay katabang na lang. Pero saro din sa mga magayon na isip-isipon. May mga amo kasi na mabuot. Tigtatawan nindang pag-asa na halimbawa magklase ka ngaya pagbabanggi. Kapag tapos na ngaya ang trabaho mo gabos, siya ang nagpapaklase. Tapos, at least, makatapos siya ng college, at least, siya magiging katabang. So, naging stepping stone lang si pagiging katabang niya. After niya pag-college, college siya, nakatapos siya, nag-game ba siya ng maray na trabaho. Tapos na ba those? Depende sa... Grabe. Yan lang. Di ba pero, may nabisto ka, may totoo, legit. Igwang nagpakatabang, na tinatabangan na kan si amo, pero dahil nauso si mga cellphone, di ba? Actually, kukumpirta yan ka to. Gwapa nga na itong gwapa nga na itong katabang, tapos si Agum yung nang di ba? Tako kumpletong ko si punchline ko. Ay, sorry. Pura, may punchline pa lang. Nawara na lugo na Ay, sorry, day ko di ba? Kasi totoo, na naging nagbados. Di ba? Nagpakatabang. Di ba? Itong dahil sa makabagong teknolohiya na natintaran, di ba? Si driver, saka si katabang, nagkadagusan. Ang nauli, yaw na sinda naman sa harong, maugma na sinda, happily ever after. Yaon sa ina si Paagi na maging si Paagi ninda, di ba? So that's not happily ever after. Di ba? Na naman sinda. Dahil naging kontento na sinda magkaiba na sinda sa trabaho. Sa trabaho. Hanggang sa nangyari, natabangan nga si pamilyang tigtatrabaho ninda. Pero dainin din natabangan si sadiri ninda na makalagpas duman sa sitwasyon na pagiging katabang. Na halimbawa nag-isip kita, aro kayo ng gibuhon mo.
ikitanta si amo ta, magdulag na kita. Dayman. Baka gibuon ka mga tao. Di ba? Kumbaga, sabihin ta ng, boss, aro kay ni. Pagkaaga, si agong kumuha ng matrabaho, habang nagtatrabaho si agong ko, ako maklase mo na. Di ba? Tapos pagkauli ko naman, ako naman matrabaho, si agong ko naman maano. Kumbaga, garo, maski pa paano, dapat nagluluwas ka mo or nagigibo ka mong paraan para ang tao or para ang buhay nindo mag-growth. Kumbaga, minsan kasi, nasa ano na yun sabi ko nga, di ba, perming environment. Baka nangyari, nahihiling mo, surrounded ka with people na katabang, nagchichirismisan, maugma ka mo, kontento na ka mo. Di ba? Pero araw ka na nangyari. Di ba? So kumbaga, kay puwanta rin talagang isipon na dapat ang pagiging katabang, kung inisip nindo ka ito magiging katabang, kung sabi mo nga ito, paagi lang ang pagiging katabang para makaangat sa buhay, di kibuhon mo. Iyo. Pero igwa mo ba kayo mga amo na habang magtabang? Kasi siyempre pag nag-angat na siya tapos nakatapos na siya, babayaan siya. Di maghanap ka ng ibang trabaho. Hindi, ang sinasabi ko, igwa lang. Igwa. Nagdaig ka na naman. Oo. Di dapat sinda o maghanap na lang sinda ng ibang trabaho. 60% araw ka yan. Oo, di ba? Kasi igwa mga amo na itong mapangmata din, di ba? Itong pasasakitan talaga ang mga ano. Ang iba nga, di ba sa mga Middle East, ang iba, halos tigradan pa. Ang iba, tig-rape pa. Kasi the reason is, kakulangan na lang nga talaga sa edukasyon. Kumbaga, dain sa inda na paliwanag. Dain, manyaong ka na duman eh. Di ba, katamang ka na nga ni. Tapos, ang antigulay itong amo. So, amo mo, mapangmata, mata pobre, tapos, anuhon ka pa. Pag may nawara ng gamit, ikaw sisihon. Sabi, di gibuhon mo paagi. Gibuhon mo siyang, way. O kumbaga, yun na nga nangyayari sa imo, dahil ka pa magibong paraan para makaluwas sa sitwasyon na yan. Di ba? Tapos, di ba, ngunyan sa tulpo in action, kadaklan na na reklamo si amo niya, baga kaming duwan mag-agom. Tapos si ang katabang ta si Linus. Tapos si Linus pa rin, pagkakabangyan, dinudurog si Bon. Di ba? Ayo. Di nagpatulpo ako. Nanluluya ko. Minsan kayo may nangyayari. Minsan kayo mas totoo yan. Oo, ngunang kasi mas macho na ang helper eh. Yeah. Mas macho na ang mga katabang. Mas hanap pa pati kang agom. Ayo. Kasi yung nag-aasikaso. Gusto yung perminyaon. Anong nagurit digdi sa tulak? Anong nagurit? Anong nagurit? Grabe naman kung anong nagurit. Laro. Tulo lang. Bil pala. Duwa lang Duwa lang nagurit. Takong anong min kadakulon yan. Bil na pala lan. Anong napandisan logod? Oo. Yung talagang nauuso nga niyan. So siguro i-compare ta si sitwasyon kang katabang kadto sa ngunyan. Kasi ngunyan talaga is iba na eh. Kadto talagang masakit. Kung kadto sa kangunyan, mas magayon ngunyan. Ang pribilehiyo ninda ngunyan na nakukuha is grabe. Oo. Kasi kadto, di ba may mga araw inaapoyot ang mga DRW to. Araw ka yan. Tapos mga SSS, pag-ibig, mga araw kayan kadto mayo. Individual pa na naghuhulog. Bako pa itong among mo. Dapat baga among mo ang mahulog kadto dae. Pero ngunyan, pero hilingon mo ang kinagayon katong panahon na maski arog ka iyan, makakuha ka ng katabang na maray. Di ba? Tama. Makakuha ka ng katabang na maray, mas naghahaloy ang katabang sa imo. Kasi gusto magkakwarta. Gusto magkaipon. Ikaman, nanginginabang ka kasi hababa lang ang binabayad mo. Oo. Di ba? Ngunya na panahon, halangkaw ng binabayad, halangkaw ng oportunidad, halangkaw na ang benepisyo, may SSS na. Yan. Actually, SSS lang ba o PhilHealth? Gabos na. PhilHealth, SSS, gabos yan. Gabos na. O isipon mo kung gabos na, pero ngunyan, makakahanap ka pa ng katabang na nahugakon. Ay, Diyos ko yun. Di ba? Sabi nga ni Jay, ngunyan ang katabang naghahapot kung may wifi na. Yes.
Kato kumayong may pwede ngaya. Oh, di ba? Akalain mo yan. Makuda may free data or free load. Oo. Ayun. Ano kaya yan? Sa edad kaya yan, pag aki ka pa, talagang naglaog ka ng araw ka yan, for sure. Bako yan tultul na trabaho. Kaya nga ni baga, most of the time, ang mga amo, ang hinahanap talaga ninda si may edad na, which is tama. 40, araw ka yan. Yeah, lalong-lalo na sa pagiging yaya or nani. Tama ka dyan. Pero hilingon mo siguro on the bright side, hihilingon ta ang positibong bagay, So siguro ini ang opener na ang tao maghinguha. Dahil na mapakatabang. Oo, maghinguha ka para at least maging katabang. Oo, duwa. Si sa amo, saka si sa katabang. Ngunyan, si sa amo, ang gigibuo ninda is kay puhan nindang maglapigot. Tanganing, din na sila magkuhaning katabang. Tama. You know what I mean? Malapigot sila na maglapigot para din na magkuhang katabang. Or maka-afford sila ng katabang. Kasi kung ang nagtataas ang sahod kang katabang, di ba? Kung nagtataas ang sahod kang katabang, ibig sabihin, kay puhan mo trabaho talaga bilang amo. Yeah. Para makabayad ka ng sa ikakatabang mo. Speaking of Oo, sangunya naman on the other side sa mga katabang, mataas ang magiging qualifications nila. Yeah. 'Di ba? Mm-hmm. Kung magusto mo magkatabang, inot sa gabos, may barangay clearance ka ba? May police clearance ka ba? May background ka ba on housekeeping? 'Di ba? Tatao ka ba mag-arog ka ini? May inaapod pang character reference. Oh, character reference. Di ba? Tapos, baka pwede pang i-require sa imo. Meron ka bang food handler? Kung halimbawa sa US, kung halimbawa in the future, mag-level up ang mga katabang sa Pilipinas, hagaran ka ng food handler. Childcare. O childcare. Certification. O arog ka yan. CPR. Dapat tatao ka mag-CPR. So, ang mangyayari, mababago ang paghiling kang tao sa kung ano talaga ang trabaho sa rong katabang. Yeah. Kumbaga katabang 2.0. Oh, 'di ba? 2.0. Upgraded. Level up. Level up pala. 'Di ba? Kaya siguro it's a good opportunity na rin. Pero dapat si mga si mga nagpaplano na magkatabang, siguro tawan ta sindaning dakulang dahilan or dakulang bagay na pwede nindang paghurup-hurupan kung talaga dapat sinda magpakatabang. So baga kung sa paaging iniyo, ining ginigibo ta, si mga gusto or maging katabang pa sana, daw kunin to ini para at least may may sarong padalmingan or madadaw nito kung ano ba expectation ko pag naging katabang ako. Oo. 'Di ba? So I hope sana in the future magkaigo kita ning guest na naging sarong katabang na sikat to sa kangunyan presente. Oo. No, maganyan. Na halimbawa naging successful na nakatabang, ano ba ang ginibo niya para makalampas or makaluwas sa sitwasyon? Mga tips niya, 'di ba? Tips and tricks kung paano, mga hack na ginibo niya. Oo, tapos makahapot pa kita kung ano ba talaga ang mga requirements sa kung paano magiging katabang. So siguro pag-uulayan ta sa mga susunod na episode. Oo. Sa part 2, 3 and 4. Sa part 2, na kung paano makalukso, makaluwas sa sitwasyon. 'Di ba? Kaya siguro sana maging paagi man kita na may mag-insist baga or may mag-volunteer baga na ini po ang programa kang gobyerno na pwedeng makatabang sa mga tao na kulang edukasyon, na araw kayo ni. So, kasi isipin mo, ini ang sinasabi ko kasi, kadakulon magagayon na content sa Facebook, sa Instagram, or sabihin tanang sa social media, ngunyan. Iyo. Ang problema sa tataramo na English, na kung saan si ibang mga kahimanwa ta, na si ibang mga kababayan ta, dahil nakakaintindi. Diba? So, kumbaga, sa paagi kang taga Bicol, maihiras ta ang oportunidad, kumbaga, in Bicol language. Yan. Na maski pa paano, si taong dahil nakakaintindi ng English or Tagalog, makapag-isip-isip na, ay, kaipuhan ko palang mag-adal. Ay, kaipuhan ko palang talagang gibuon ini para makaangat ako sa buhay. Ay, dapat pala maging araw ka ini. Diba? So, ini ang target ta talaga, pangmasa. Talagang tatawan ta ning
Garo eye-opener. Yeah, eye-opener saka ini paagi para at least maging maliwanag duman sa mga kahimanwa ta or sa mga kanatong natics ta na arog palan kani ang mangyayari bago ko tahakon inihong bagay na ini. Ay, at least may ano sinda. Oo, may kumbaga, kaaraman. Oo, kasi siyempre naagihan ta. Iyo. May nahaputan ta, di ba? Kumbaga, minsan kasi may mga tao baga, di ba, El, na nakaangat lang sa buhay. Hi-hat na. Oh, hi-hat na. Nalingawan na kung saan sinda naghali. Naghali. May stiff neck. Pero siguro, siyempre, dahi taman masisisi sinda kasi buhay ninda. Mm-mm. Pero habang kita may kaisipan na araw ka ini, gibuon ta. Itabang ta. Di ba? Kaya, Ikael, ano naging ano mo, naisip mo naman ka ito magpakatabang. Dai. Dai. Kasi di ba, garo pride siya. Iyo. Kasi diba? dai, saka, ako talaga, dawakat to pa, ang para sa ko sa diri kong opinion, ang nagkakatabang lang babae. Ayun. Kasi ang lalaki, dakulo, feel ko, ang lalaki mas dakulang oportunidad. Last na yan pagiging katabang. Iyo. Ang lalaki talaga dakulang oportunidad. Kaya, ako man, dahil sa nahiling ko kung anong sitwasyon ni mama ka to, so ito naging panalmingan ko na dahil ako magiging arog kani kasi habo kong namati ni mamang sakit. So gusto kong maging maiangat ang buhay mi, tapos ako saro sa mga maging dahilan para matabangan ko ang pamilya ko. Oo. In a way na, you know, dapat matapos na duman sa, kasi di ba, ano nga siya garo, garo mana-mana, si Lola, si Lolo, si Arugani, garo duman sa last na si Mama, gusto ko maging last na siya na maging katabang. So after kayan, magkakaigwanan ning sarong paagi na bako na katabang ang gibuhon ko. Maging maid na. So bago kita English lang pa. Maging social na. Maging social na pala. So bago kita matapos, gusto ko lang sanang i-recognize ang sarong bagay kung nag-elevate or siguro nagtaas ang qualification kang katabang dahil na rin sa mga bakla. Di ba? Ta naman. May mga bakla na nagpapakatabang. Pero dahil may pangarap sinda sa buhay, nagigibo sinda ning paraan para mag-angat. Kadaklan na nabibisto kong bakla na naging katabang. May nabisto kami naging katabang duman na nag-adal, hairdressing, na nag-adal ning pagtahi or whatsoever. Hanggang sa garo nag-level up na sinda. Diba? Diba? Kadakol inspirational story na mahihiling talaga actually, na nagpuon talaga sa pagiging katabang. Tapos talagang ginibulin na talaga itong stepping stone na maging maangat sa indang buhay. Oo. Tapos yun, naging sabi ko nga sa iyo, itong saro sa Jessica Soho, yan, saro na siya sa mga may sadiri kang dealership ng sasakyan, hindi pa sa abroad. Oo. Tapos may mga ari-arian pa sa Pilipinas na mga resort. Yan. So nagpuon lang sila sa katabang, pero tininda pinangaputan na maging katabang lang. Kumbaga may gusto ng pangarap sa buhay na gusto nindang abuton na sa bandang huri, di lang sila magiging katabang. Magiging saro din silang amo. Oo. So anong take out mo, Digdi? Sa episode na ini? Si Elmo nata. Gusto bago pag ako siging raburab. Pass. Last na ako. Sige. Ika. Ang balik sa iya. Ang take out ko kasi, Digdi, is pwedeng gabos maging katabang. Kasi natural sa pagiging Pilipino. Yes. Ang matinabang. Pero dai normal sa tao ang dai matawan ning oportunidad, na dai matawan ning kakayahan, mo yan, na dai matawan ning edukasyon dahil sa kakulangan ning kusog ning buot. Mo yan, garo nawara si kusog ning buot ninda dahil kung yaon sa insinda, taga-bukid lang po kami. Di ba? Kamo taga-syudad, garo nagkaigwan ng separation. So, kumbaga, yan ang dapat ang isipon. Na maski si Isay,
maski si Isay pwedeng magpakatabang, pero dapat halion ta sinasatahaw na porket taga-bukid ka or taga-syudad ka, si taga-syudad na dahil na pwedeng magpakatabang or si taga-bukid na inosente, na ignorante, aabusuhon ta dahil mayong aram. So siguro iyan ang bagay. Kasi may nahiling din ako duman siguro sa take-out na may nahiling ako na naging katabang si mga amo, ginibok ang mga akit ninda na katawa-tawa. Si mga katabang ninda. Which is dapat pwede. Diba? Na dapat in the future, dapat sabihin ta ng 16 years old pwede kang magtrabaho, pero dapat they are covered by law. They are covered by benefits. They are covered with karampatang karapatan. Diba? Kasi tao man talaga sila. So, ang take out ko digdi na sana kung kamo man bago magpakatabang, bago ka mo maging katabang, siguro isipon mo na nindo ang goal nindo sa buhay. Kung iniba ang pagiging katabang ko, sarong paagi lang o talagang iyon na ni ang komportable kang buhay ko. Kasi may nagkakatabang na digdi na lang ako komportable. Tama. Diba? Digdi na ako solve. Digdi na ako mas feeling ko matalino ako sa pagiging katabang ko. So, dyan na lang siya. Pero, sana, bilang amo, bilang sisay man, tawan nindong oportunidad ang sarong tao na mag-level up, na makanood, tanganing siguro, mas umangat pa ang buhay ninda. Ako man ang take ko man digdiyo, katabang, mayong problema sa pagiging katabang ko. Tapos kung katabang man ka mo, di lang nindo yun ilang. Kasi gabos na trabaho na dayon nangangaapak ng iba is good. Maray yan. Tapos, kung halimbawa, kung mayo talaga kamong kakayahan, talagang mayo talaga, iyo talaga inilang ang makakaputan mong trabaho. So, ang gibuhon mo nga ni, ito, stepping stone. Punan mo lang digdiyo. Maging maging matalino ka or tastasan mo paan sa diri mo na kaya mo ni. Tapos isipon mo hanggang bako lang digdi. Sabi nga ni Bon, taasan mo pa ang sa imong pangarap sa buhay. Siguro masakit sa puon, pero maabot ang panahon, may kaginawahan kung ikasa sa diri mo, gigibuhan mong paagi. Tapos talagang kukusugan mo ang buot mo na kaya mo ni, lalampasan mo ni. So, go lang. Kaya yan. That's all, thank you. That's all, thank you. Diba? Palakpakan. Ako man, sa kuya, para sa kuya, sa gobyerno, kasi dapat babaan nindang qualifications which sa mga trabaho. Tapos, itong mga katabang, dapat matauan sinda ning let's say, kunyari 2 years lang na matrabaho sinda as katabang, tas matatabangan sinda para mas umangat pa, like patapuson tutabangan magklase o para pag nakatapos pwedeng maipadara sa ibang bansa, like study now, pay later, agar-araw kaya, di ba? Tapos kasi pag napadara sa ibang bansa, tapos syempre mapadara sa Pinas, makatabang yan sa ekonomiya di ba? So, pero sana dahil magluwas, nakatabang pa rin. Iba na. Kasi nga dahil may natapusan na siya . Pero yan na nga nang inaano ko, dapat matawan sila ning pansin na bako lang sinda dapat hanggang dyan lang. Dapat may talaga, kung saan stepping stone. Yeah. Yan. That's true. And I thank you. Diba? Magayon doon magayon, diba? Magayon yung topic actually. Nagtataon ng voice para sa mga katabang or magiging katabang or duman sa mga mayong oportunidad na maging harahalang ka ang trabaho, di ba? Ini si Bon. Ini man po si Christina. At ini man po si Linus. Kamo nagdanawag sa podcast ng Nibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol.